Oke lo guys, welcome back to my channel Dimuru Day. So, kali ini gue mau ngebahas bahasan yang kalian tunggu-tunggu, yaitu rekomendasi keyboard di tiap layout dan di tiap budget range price. Nah, tapi sebelumnya disclaimer dulu bahwa walaupun gue bilang di tiap layout, tapi gue gak kasih rekomendasi di layout 60% dan di Alice layout ya, karena memang gue sendiri jarang banget megang keyboard layout itu guys ya. Jadi kayak layout HHKB, layout 60%, layout Alice itu gue jarang banget megang, dan memang di pasaran pun jarang yang jual gitu ya guys. Karena pasar keyboard di seluruh dunia itu udah pasti nomor 1 75%, kemudian 65%, lalu TKL, lalu full layout 95% gitu ya guys. Nah, jadi buat kalian yang punya rekomendasi bisa aja tolong bantu gua ditulis di kolom komentar guys, untuk layout 60%, HHKB ataupun layout Alice. Oke, jadi balik lagi guys. Kali ini gue bakal ngebahas khusus untuk yang di plastik case ya, untuk plastik case di tiap layout. Jadi nanti gue pisah di plastik case dan di alu case gue pisah karena videonya cukup panjang. Oke lah, tanpa berlama-lama, jadi langsung aja kita masuk ke rekomendasi yang pertama. Jadi keyboard ini di harga 395.000. Langsung aja kelebihannya, yaitu dia layout 75% full key, terus juga dia sudah ada single backlight ya, jadi dia bukan RGB. Terus dia juga sudah gasket mount sehingga dia typing feel-nya itu soft, sedikit bouncy, jadi pokoknya sudah enak lah, sudah enak buat typing. Next kelebihannya ya, ini keyboard cocok buat kalian yang mau suaranya itu talky, agak mute ya, dan dengan typing feel yang soft untuk di harga 395.000. Kekurangannya yaitu di bagian colokan Type-C-nya. Jadi menurut gue ini colokan Type-C-nya dia rada kedalaman, terus dia kayak ada dindingnya gini, sehingga kalau gue mau pakai kabel kayak gue gini, ini lumayan nabrak ke dindingnya gitu guys. Jadi kalian ya hati-hati aja untuk pakai kabelnya. Nah, konklusi gue adalah keyboard ini di harga 395.000 sudah menjadi keyboard yang lumayan bagus ya guys. Karena di toko gue kalian bisa lihat, atau kalian yang udah ngikutin, gue itu jarang banget ada masukin keyboard di harga di bawah 500.000. Kenapa? Karena rata-rata keyboard di bawah 500.000 tuh kebanyakan gacha banget, dan after sales isunya, komplainannya itu banyak banget guys ya. Jadi contohnya kayak brand sebelah ya, kalian udah tahu pasti dia di bulan ke-6 PCB-nya mengalami short, kebanyakan ya hampir kayak 4/10, 4 dari 10 itu mengalami PCB short, mengalami PCB-nya itu double input, double click gitu ya guys. Dan entah anehnya itu isu itu muncul di bulan ke-6 gitu guys ya. Jadi keyboard itu menipu, kayak looks-nya mantep banget ya, fiturnya bagus banget, RGB bla bla bla, ada knob di harga 300 ribuan, tapi ternyata kualitas PCB-nya yang kurang. Makanya gua sampai sekarang itu jarang merekomendasikan keyboard di bawah 500.000. Mending kalian nabung lagi, ngumpulin duit sampai di harga 500, 600, 700, itu udah beda banget kualitasnya guys. Nah, untuk kompetitor lainnya menurut gue yang baru masuk yaitu ada Vortex Mono Series. Gue belum pernah coba, tapi kalau gue lihat dari speknya itu udah mantep banget ya, di harga 300 sampai 400-an. Dia ada layout 65, 75 TKL, itu udah mantep banget, foamnya lengkap. Cuman memang pasti kalau di harga segitu ada yang di downgrade ya. Kalau yang gue lihat adalah switch dan juga keycapsnya yang di downgrade. Nah, kalau untuk PCB-nya gue nggak tahu, gue nggak bisa ngomong. Kita tunggu aja para buyer di komunitas yang bakal menjawab kualitas PCB-nya setelah bulan ke-6 gitu ya. Karena keyboardnya sendiri rilis belum nyampe 6 bulan setahu gua guys. Oke, jadi langsung aja kita sound test buat Hexgears M2. Nah, itu tadi buat di bawah harga 500 ribuan ya. Sekarang kita masuk ke di atas 500 ribuan. Nah, ini baru beda banget ya guys. Kualitasnya itu beda jauh banget dari yang di harga di bawah 500. Oke, langsung aja. Ini yang kita masuk ke layout 65% dulu di harga 500 sampai 600-an ya. Yaitu pertama ada RKR 65 dan juga ada Aulive 65. Jadi kita bahas kelebihan dulu. RKR 65 ini ya kelebihannya dia ada knob, dia looks-nya cakep ya. Dia ada dual tone warna gitu. Apalagi yang warna Phantomnya dia itu warnanya hitam emas, itu cakep banget. Suaranya dia juga mantep banget ya. Suaranya dia itu beda dari yang lain, karena menurut gua dia ini memakai keycaps yang agak gepeng, kayak keycaps XDA, sehingga suaranya dia ini unik. Suaranya beda dari keyboard lain yang menggunakan cherry profile gitu keycapsnya. Nah, terus kelebihan Aula F65 apa? Jelas ya, Aula F65, Aula, brand Aula itu udah jelas banget. Menurut gue brand Aula adalah the king of plastic case gitu ya, si brand Aula ini. Aula F65, F75, F87 ya, TKL-nya juga, F99-nya juga. Nah, jadi intinya brand
Aula ini dia itu semuanya sama ya, internal strukturnya sama, dia ini padat banget ya, suaranya itu padat, foamnya lengkap banget ya, terus dia juga udah RGB, 3 mode, udah juga universal hot swap, semuanya dia udah lengkap guys. Dan juga menurut gue yang bikin dia beda dari yang lain, pertama dari suara yang padat banget full, kedua yaitu dia ini berat ya guys. Jadi biasanya keyboard Aula ini di ranah plastik case dia itu termasuk keyboard yang lebih berat dibandingkan kompetitornya. Ya kalau kalian mau tahu kenapa, gue pernah bahas juga, gue pernah bongkar Aula F75, dia itu dalamnya kayak ada full silikon tebel ya, jadi memang bukan berat dari plastik case ya, tapi dari silikon ya, itu triknya dia juga lah gitu guys. Nah kalau kekurangannya apa? Nah RKR 65 ini menurut gue udah out of budget di tahun sekarang, di bulan sekarang 2025 guys. Kalau gue ngeliat di si Royal Clutch official store di Tokopedia ya, dia ini yang wired mode only itu di harga 500-an, sedangkan yang 3 mode di harga 800-an. Menurut gue udah nggak masuk harganya guys. Sedangkan kalau keyboard sekarang kayak Vortex 65 GT Beyond itu di harga 500-an udah dapet remote gitu ya. Kalau si RKR ini mungkin di harga 400, di bawah 450.000 yang wired mode, mungkin ini masih jadi rekomendasi top gua gitu guys. Kalau kalian bisa dapat di bawah 450 wired mode, udah jelas ambil keyboard RKR ini guys ya. Nah kalau kekurangan Aula menurut gua nggak ada ya, dia udah mantep banget. Paling cuma satu, yaitu knobnya aja, dia nggak ada knob, itu juga preferensi masing-masing. Nah kemudian pasti banyak kalian yang nanya, yaitu ada Vortex GT65 Beyond dan yang lainnya itu gimana. Gua belum coba, tapi kalau GT65 Beyond menurut gua itu udah mantep banget juga ya. Dia itu di harga 500-an, dapet yang knob, dapet full foam, 3 mode sebagainya, itu udah mantep banget guys ya. Gua bisa rekomen walaupun gue belum pernah coba. Nah nanti nextnya di bulan ini juga bakal keluar, yaitu dari Wacom WK65. Dia juga knob plastic case, kita bakal lihat aja nanti kayak gimana dia ya. Jadi bakal banyak nih plastik case 65% di harga 500-an di bulan-bulan ini guys. Oke sekarang kita bakal sound test saja kedua keyboard ini guys. Oh ya sebelum sound test, jadi terakhir gue pilih yang mana, jelas gue pilih Aula F65 ya, karena dia lebih berat, lebih kerasa premium, suaranya juga lebih padat, full, mantep banget. Apalagi kalau kalian bisa ganti switchnya kayak gue ini ya. Oke langsung aja kita sound test dulu guys. Oke, next ada di ranah plastic case 75%, masih di plastic case ya. Jadi udah jelas ya, pertama ada Aula F75, kemudian ada Attack Shark X85, kemudian juga ada Spectre 75 guys ya. Jadi langsung aja kelebihan masing-masingnya apa. Jelas Aula F75 ini dia ini udah mantep banget ya. Udah ada knob, suaranya yang paling mantep ya, suaranya dia itu talky, agak sedikit unsur mute karena silikon case foamnya. Keycap sudah double shot, warnanya bagus, pilihan warna cakep, pilihan switch juga banyak banget. Terus seperti yang gue bilang, Aula itu lebih berat casingnya ya. Overall keyboard Aula itu biasanya lebih berat daripada keyboard lainnya gitu guys. Nah harga Aula ini sendiri udah banyak banget yang jual ya, jadi kalian mungkin bisa dapetin di harga 600 sampai 700 ribuan. Itu udah mantep banget guys ya. Jadi menurut gua Aula F75 sampai sekarang, sampai detik ini masih menjadi keyboard 75% layout plastic case terbaik saat ini guys. Nah kemudian kedua ada Attack Shark X85. Jujur ini keyboard harusnya juga di 700-an, cuman menurut gua dia ini udah kalah pamor sama Aula. Jadi kalau di toko gua udah turunin harganya, gua diskon buat ngabisin stok di harga 499.000. Jadi ya kalian di under 500 ini udah mantep banget guys ya, buat dapetin keyboard seperti ini di bawah 500.000 guys. Kekurangannya apa? Kenapa kalah sama Aula? Ya dia secara overall dia ini suaranya itu agak lebih berantakan daripada Aula. Dia juga lebih ringan. Ya kalian juga bisa lihat aja dari knobnya juga lebih mantep si Aula. Sisanya sama aja. Jadi ya menurut gua kalah di suara dan di internal quality-nya aja guys gitu. Nah ketiga gua ada juga yaitu Spectre 75. Jadi Spectre 75 ini lumayan niche ya, dia ini kelebihannya yaitu ada layar LCD dan juga ada knob ya. Jadi kalau kalian pengen LCD plus knob, udah ambil aja Spectre 75 ini guys dari Techwear ya. Harganya juga masih masuk akal lah di 700 ribuan gitu ya, dapat LCD, dapat juga knob.
Nah, kelebihannya itu tadi LCD knob, sedangkan kekurangannya si Spectre 75 ini adalah menurut gue dia ini gasketnya implementasinya kurang bagus, sehingga typing feel-nya dia ini terasa gasket yang kaku banget, jadi kayak gasket-gasketan gitu guys ya. Walaupun suaranya dia ini menurut gue creamy banget ya, creamy banget out of the box. Cuman tadi kekurangannya yaitu di typing feel-nya aja guys. Oke, so kita langsung sound test aja guys untuk keyboard ini. Oke, next guys, yaitu ke plastic case lagi tapi di TKL layout. Jadi di TKL layout plastic case gue cuma nyaranin satu ya, ini versi gue sendiri ya guys, yaitu I Love B B87 seperti ini guys. Kenapa? Kelebihannya banyak banget. Jelas dia udah remote, dia udah RGB, udah short facing, universal. Nah, ini dia kelebihan yang gak ada di keyboard lain, yaitu pertama, kalian bisa ganti knobnya, modul knobnya dengan cara dicabut doang seperti ini. Kalian ganti ke switch guys, tinggal pasang switch seperti ini. Itu udah fitur yang GG banget ya buat di plastic case di harga 700 ribuan tuh GG banget guys. Kemudian kedua, desainnya dia ini kokoh banget, cakep banget guys ya. Jadi kalian bisa lihat sendiri desainnya seperti ini, bagian atas ya kokoh, cakep, ada aksen seperti ini. Terus di bagian bawah juga dia ada aksen lagi ya, jadi nggak plastik polos satu warna gitu doang. Nah, di bagian samping dia juga ada aksen, terus ada diffuser RGB-nya juga ya. Nah, bagian paling mantepnya bagian belakang, dia kayak ada badge gini, live fast, drive faster. Jadi pokoknya mantep banget lah keyboard ini. Nah, kelebihan kedua yang gak dimilikin keyboard lain adalah menurut gue dia ini suaranya mantep banget karena plastik case-nya dia itu, moldingannya dia itu tebel banget guys. Jadi menurut gue I Love B ini bisa ngalahin Aula ya. Jadi kenapa Aula itu dia itu berat, keyboardnya berat, suaranya mantep itu karena ada faktor silikon case foam, yang dimana silikon case foam itu ya nggak mahal-mahal banget gitu guys ya kalau mau diproduksi. Sedangkan kalau I Love B B87 ini dia bottom case-nya ini yang tebel banget guys ya. Jadi bottom case-nya ini solid banget tuh. Kalau kalian ketok sendiri aja dia udah solid banget suaranya guys. Jadi bukan dipengaruhi oleh foam, melainkan oleh case-nya sendiri, dia yang sudah mantep banget. Kekurangannya apa? Gua bilang keyboard ini nggak ada kekurangannya. Dia isu kendalanya dikit banget ya, sampai dari gue jual sampai sekarang itu jarang banget ada yang komplain. Harganya juga mantep banget, di 700-an kalian bisa dapat modul yang bisa diganti sesuka hati kalian secara simple kayak gini guys. TKL layout juga ya. Jadi menurut gue ini udah satu-satunya rekomendasi TKL layout di plastic case ini, udah si rajanya lah gitu. Oke, langsung aja kita sound test guys. Oke, next ada di plastic case lagi, yaitu tapi di 99% layout ya guys. Yaitu ada, gue cuman bisa kasih saran Aula F99 Pro, karena jujur gue jarang buat masukin keyboard 99%, jadi gue kurang tahu kompetitor lainnya. Kalau kalian ada saran bisa tulis di kolom komentar ya. Cuman ya jelas gue masukin Aula doang. Kenapa ya? Karena untuk di harganya, untuk di ranah plastic case ya Aula itu udah termasuk kingnya gitu ya guys, udah termasuk rajanya. Jadi gue masukin satu jenis aja, yaitu si Aula F99. Nah, yang Pro ini dia itu pakai knob seperti ini guys ya. Kalau kalian mau yang gak ada knob, kalian bisa yang seri F99 aja. Dan nanti nextnya dia juga ada yang menggunakan LCD, yaitu S98 kalau nggak salah guys. Jadi udah lengkap banget lah, dari satu brand si Aula aja udah lengkap banget gitu keyboardnya. Ya kelebihan kekurangannya apa, sama aja kayak Aula sebelumnya, dia suaranya mantep banget, udah short facing RGB, PCB-nya udah universal hot swap, dan lain-lainnya udah mantep banget lah. Jadi sama kayak Aula F75, Aula F65 guys buat kelebihan kekurangannya. Jadi so kita langsung aja sound test.
Oh ya, gue kelupaan satu hal, yaitu untuk kompetitor lainnya menurut gue ada sih Tecware juga Spectre 96 kalau nggak salah di harga 800 atau 900 ribuan gitu ya guys. Itu juga udah mantep banget ya buat kalian yang mau ada LCD-nya, ada knob, dia udah mantep banget. Jadi itu pilihan lainnya ya, ada Spectre 96. Oke, so itu dia guys, semua rekomendasi yang gua tahu, dan sekali lagi memang itu nggak mencakup semua layout. Masih banyak di luar sana keyboard-keyboard yang levelnya setara ataupun mungkin lebih bagus, tapi ini rekomendasi yang gua tahu, yang sudah gua research lewat internet maupun gua coba sendiri gitu ya. Jadi gua bisa ngomongnya berdasarkan pengalaman gua real gitu ya guys, sudah gua coba pakai sendiri. So sekali lagi, kalau kalian punya rekomendasi lain boleh aja kalian taruh rekomendasi kalian di kolom komentar ya. Dan sekali lagi gua mau ingetin bahwa gua bikinin Excel juga yang ada di deskripsi supaya kalian bisa lihat sewaktu-waktu lagi ya guys. Oke? See you on next video guys. Thank you and bye bye.